money. My sister, please. Give me money. Money? From how many years? Na 3 years now. So wait, hold me money. Listen me, my sister. You no give me money. Listen. I need listen. No, listen, please. The Bible says, "Touch not my anointing." Bible, you wake up. Wait, you there also? Oh my God. Man of God also. Man of God. Sisi, give me no. Man of God. Sisi o. Me for me. Na man of God. Me money today dey comot so snap so. Alex, give money. Be man of God, not to man, not to me business. Not to me business. Sisi o. This is that how many years now? 3 years now so. Relax. He owe me money. Our relax. He owe me money. So my son, just leave am. I need to left you. Young lady, you dey embarrass me. I need to left you. Oh my God. I need to left you. Me money na where e dey comot. When you say for me I left am, you know how much money this man get for pay me? Me, I dey pay. You know how much money this man get for pay me? How much you get for pay you? If I open me book, I dey pay for am. E don be past 3 million. No come disgrace am at all. Na me pastor. Left am. 7 million leones na him for pay me. Na dem all don make me bad don for don. Me too, I dey stand for am. Me dey pay. Me dey pay. Me dey pay the money. Na now, na here we dey snap. You pay him the money. I dey pay. Wey pay me the money now, I dey pay. Wey no pay me money. Why you be pastor? You no be pastor. Not to me business. Left am, left am. Na me pastor. Left am. Just left am. Sample. My son, e better you dey tell am. Mind you, the Bible tell me say, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." Na the same Bible na tell we say Matthew 5:25. When you go na you go read am. You wan tell me say you sabi Bible pass me? I no tell you so, but go read am no more. When you read am, you go know wetin e tell you. My son, left this woman. I need left you. Young lady, you dey embarrass me. I need left you. Me money na here e dey comot. Left am. I don tell you say left am, left am. Okay, me brother, la explain give you. This wey dey see say na pastor. This na useless man. Na the bar e dey go sit down. E dey go drink, e dey drink bitter kola, e dey drink stout, e dey all any dem wey e dey go. Na so I dey list am for am for the book. Up to 7 million na e for pay me. Up to 7 million for wey e lost na me bar. Pass three bar, God come make I come meet up am na ya so. This wey dey see so. Eh? You don believe na wetin I tell you? You don believe? Pastor don lost. You don believe? Well, na you go give me the money. Eh? I don owe you so. Me? Na you go give me money. Na you say you dey pay. I tell you say that day not to bet a man.